коники мої, поїдемо до світу. Значить, поїдемо до Свідника, але й до Кишмарку, до Снини, але й на Україну. І звідтіля принесемо на наш фестиваль багато-багато гарних дітей, які люблять танцювати і співати. Ну що, погоджуєтесь? Але не заблукайте, бо всюди треба бути вчасно, і нас уже з нетерпінням чекають. Знаєте що? Ліпше включу навігацію. Ні-ні, це не добра навігація. Це вітер собі робить, що хоче. Ліпше включу цю модернішу і поїдемо за нею. Саме перше поїдемо до Свідника на коротшу дорогу і повернемось назад. Траса се припочитава. Зачніть прошу плановану їзду 4 км. Траса се припочитава. Зачніть прошу плановану їзду 4 км. По 200 метрах відбочте доліва. Cíl je o 15 metrů. Cíl je o 5 metrů. Přišli jste do cíla. Přišli jste do cíla. Зі Свідника ми вам привезли колектив «Команічка», який приносить перше вітання нашому святу. Вітайте і представіться хороводними танцями та співами під назвою «Ей, Русаля, Русаля!» Русале, Русале, прекрасне Русале, ні крайше, ще швато, як швате, Русале. Ніч крайшейше швато, як швате, Русале. Маме мій конічка, маме мій бранего, а мій му даваме овса зеленого. А мій му даваме овса зеленого. Маме, мій маме, пана богатого, ей, має він, має конічка враного. Ей, має він, має конічка враного. Не дават му їсти кореністі ове, але він му дава ту яру пшеничку. Але він му дава ту яру пшеничку. Дівчата, дівчата, пойте до копичка, щоб наші корови давали молочка. Молочка давали, в купці ся тримали, щоб ми дівчата старості не мали. Bye.
šablička, má vralo od konička, vysí na ním šablička. Polezenia je kráľa molodoho husaria, skrničkoho petária. Kedo idú korniti, netreba ho prosíti. Kedo idú korniti, netreba ho prosíti. A mi treba ho rabi, takoj začne kramati. Pán bolí kolera, netreba mu sopera. Pán bolí kolera, netreba mu sopera. Polecenia tu i tam, nekazujú ide sám, to ja tračku nepoznám. Polecenia tu i tam, nekazujú ide sám, to ja tračku nepoznám. Dupnu sobie, dupnu. Druhá poistka bude do Kežmarku. Pídemo na saláž, predamo priviet Báčovi, Valáchám ta Vývťam. Ta zaprosimo ich do nás. Trasa do Kežmarku je prerachovaná. Začnite prošu plánovanú jazdu 122 km. 122 km. Hio! Odbočte o 100 metriu. Pokračujte rovno 6 kilometriu. Odbočte doľava. Cíl je o 20 metriu. Cíl je o 5 metriu. Prišli ste do cíľa. Prišli ste do cíľa. Kežmarku me prevezle až dva kolektíva, Maguráčik ta Maguru. A razom s neme Báču, Báčovku, Valáchiv ta Vývťa. Ale atmosféru, jaká si do sihodnišných dní, buvají na salášach. Vítajte!
Kozlovke, no ty celostoku nám na Kosor priviedlo. Ďakujeme, Bacúvko. Šisli mi na rahunky. Na rahunky? Tak, Gala Justu, Žima na kárku, Baca, rahujme še. No ty vítajte. Mne za to, zemi še tak dobře porahuvali. Teraz še spoločne najíme tego baranego gulasu, napijeme polonecky, no i Pana Jezusa, vedeme pitoť zdravická, zeby mi tak dobře dobacuvali na druhý rok, jak i tego rocku. I za grojče dudičky, strešive kozicky, co še utopilo, Thank you.
smyk do karčmy! Напевно, ви втомились, тому поїдемо тут, недалеко, до Свідника, по Маковичку. Тут ми вдома, навігація нам не потрібна. Йо! Маковичка – відомий колектив зі Свідника. І хоч він домашній колектив, але належить його привітати. Тож вітайте і покажіть нам, як вмієте танцювати кеця завозьмете. Ля,
А тепер нас чекає далека-далека дорога. Коники мої, поїдемо на Україну. Тоді їдемо напрям Україна. Траса сапре почитава. Začnite, prosím, plánovanú jazdu 960 km. 960 km. O 50 metrov odbočte vlivo. Pozir na dovolenú rýchlosť, idete bar spomalu. Cíl je o 5 metrov. Prišli ste do cíľa. Prr! My tut, a s nami je kolektiv. Počekajte, bo ja pomalився, ja už не знаю, що говорити, бо така довга дорога. Ми привозимо наших дорогих гостей, ансамбль «Подолянчик» з міста Хмельницький. І «Подолянчика» з давніх-давен називають веселою людиною. Цю веселість побачити в їхній програмі. А я тепер піду до коваля, бо коникам зідрались підкови. Щоб їх добре підкував, треба йти до коваля. Тож, ви покажіть свою програму, а ми йдемо. Добре, що маємо нові підкови, не так, коники мої? Достане не так далеко, але й не близько. Поїдемо там, до ансамблю «Щінява». Їдемо! Зачніте, прошу, плановану їзду 88 кілометрів. Снина 88 кілометрів. Хіо! Začnite, prosím, prosím.
dobí sa s takou navigáciou? No ničoho, pojedeme bez navigácii. Aha. A teper kudy? Vpravo či nalivo? Ľudia, nevideli ste na kutrebuční chlopci? Ani mu ste nevideli. Ujku, ani mu ste nevideli. Chodžu tady, jak som mar, a nejak razím ich nehode najty. Ja neznau, či to jam také nemagavý, alebo dnes si z mene robia dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, Janičku. Šo to sa tu tak krútiš? Si to na mene čekáš? Na tebe? Šo by ja boši s tobou robil? Chlopču hľadal. A ja na rozdiel od tebe do pasty kozo. Lečem tak dnes pro pavko byľa. Mati mi do ňoho nabalila malo chliba a šienu buchtu s makom. A ja mám to kobyľa tak dnes patarajkal. A prebáč mi, ja nemal ani toľko času sa tu s tobou vypravdovať. Musu to kobyľa najte. Však počekaj, Aničku, to si obanuješ. Dívko, a šo vy nesete? Našli sme na puti túto kobyľa, tam sme ho zali a neseme ho ani neznájeme, de. Však to túto kobyľa, šo Janko po obšarku hľadať. V každej haňko, co tam je losno buchtu s makom, alebo len cigániť. Buchta! Však počekaj, Aničku, ty si raz dva rozdúmaš, jednu i druhú piatu za mnou priťahneš, keď ty bolo toľko mnoho, tá vera, že toľko nebude stačiť ty. Maťko, nie je tuto môj kobyľa, olem popizeraj si tam malú buchtu s makom, bo ja už je taký holoden. No keď ja nemám ani toľko času, že by im do ní vokom šmarila. Maťko, na kolínach ťa prošu, vernej mi to kobyľa, bo ja už je taký holoden, že i sami i ty začala robiť ty. Dašo za dašo. Počekaj, počekaj, dorozím tu. Marko, poď v ťami ty, doniuziem ty mi tu i mašľu budem mi zaviazal, že by sa ty ľubila. Ole, verné mi to kobíľa. Vodkys, tot v obsrach priťah, však tomu ani Maša nepomohla. Ty jsi asi ši nikda mi tlu nevidil, len ja tu streamuješ, však ja nemám ani toľko času sa tu s tobou opravdovatý. A znaješ šo, ťahaj od mene a beru so sobou i túto tvoj krásnu kobíľa i túto mi tlu. A ja si najdu takoho, že bym sa za ňoho nemusila haňbiť ty. Spokojno, a ja si najdu malinku a šikovnenku. Ja daži ich dnes tých previetáte. Tož vítajte, šiňava zi stene. Dopiska. Pohnite.
najdlhšia droga. Ale vieru, že my ju zdolajeme. Čuli vy už pro zaporížských kozakov? Žijú oni daleko, daleko na Ukrajine. A my teper pojedeme za nimi. A pokažite, ja vám podívlu sa na podkovy. Dobre. Dobre. Все окей. Їдемо на Україну. Траса сам припочитават. Зачните прошу плановану язду 1200 кілометрів. 1200 кілометрів. Прошли сте 500 кілометрів, забочте доліва. Zostáva tam ostatných 20 kilometrov. Na kruhovom objazdi použijte druhý vyjazd. O 1 kilometr prídete do cíľa. Prišli ste do cíľa. Prr! Скажу вам, була це довга-довга дорога, але не навмисно ми туди їхали. На Запоріжжі, на Україні, ми спізнали фантастичний колектив, який називається «Вихіляс». І привозить нам запорізьких козачок. Вітайте!
пам'яті, мої золоті, зробили ви того багато. Принесли ви до нашої дитячої програми багато гарних дітей і їх прекрасну програму. Можемо їх ще раз закликати на нашу сцену і подякувати їм. Тож, тоді гіо! У програмі гіо гета на коничку гнесь виступили Команічка при Základній умělecké škole у Švitniku, vedúca Mária Cimbová. Maguráčik i Magura pri klubi priateľiu Magurov v Kežmarku. Vedúci Juraj Švedlár a vedúci Jaroslav a Silvia Pavligovci. Makovička pri Pidukľanskom osvetovom stredisku vo Svidniku vedúca Mária Pajzinková. Siňava pri súkromnom centri voľného času Mariana Lojana Zosnin, vedúcej Marian Lojan a Alena Lojanová. Podoľančík z mesta Chmelnickej z Ukrajiny, vedúcej Ivan Jurievič Gurejev. Vechidas z Dnepropetrovska z Ukrajiny, Zaporožia, kerivnik Anna Vasilievna Pelišok. Srdečko pri spojení školy Tarasa Ševčenka z Prešova, vedúca Iveta Svitková. Solisti Konik. Filip Lišivka, Filip Poradský zo Spojenej školy Tarasa Ševčenka z Prešova, René Kovalčík, Benjamin Strakula, Maguráčik Kežmarok. Moderátor, gazda Rastislav Lučík. Moderátor, navigátor Ivan Rudy. Pri programe asistovali Igor Kreta, Bartolomej Soták, Marek Svitok. Námet, scenár, réžia programu a hudobný vstup na ústnej harmoniky Ladislav Bačinský. Ďakujeme. Dnešný program nekinčit, budeme pokračovat. Thank you.